Hey, imall andidibani nayo. Ivenkile ndiyazicamkela. Andithandi tu ungena. Umama wekhaya uyayazi ke ngoku lento. Unganishiya ekhaya nomntana kulungile. Mna noAmila asizotyela nice time apha siphole kamnandi mna naye. Sibalisa intsomi sidlale sibaleke senze izinto zobuntwana kulungile khonxaki kodwa ivenkile andidibani nazo. Ngoku ke bendingxame ukuphuma kwenye ivenkile apha ePaarl. Omnye ubhuti uyathi hey nokhaya khawuzapha man. Qoba hey andingxame ugoduka kodwa kulungile ndaya ke ngokuye. Wathi kum kaloku nokhaya uyi-influencer phaa kwa-TikTok. Qoba intoni? Ndithi ntoni na bhuti? Uthi hayi uyi-influencer. Qoba hey ndiyifiva ngoku ndigulisa abantu. Influencer. Ndayicinga i-influencer. Azange ndicinge noyicinge ngento enjalo mna. Kodwa ke kule nkxaso endiyibonayo apha kuFacebook nakuTikTok ndiyabulela kuni maXhosa. Ndiyayibona le nto ukuba isiXhosa nani nifuna ukusikhulisa. Ndibona kuvela namaZulu, beSotho, amaTswana, wonke umntu uyadibana apha. Ndiyabulela kakhulu ngenkxaso yenu. Masiqhube man, masiqhube. Hey, ndibona amathuba ke azovuleka ngokubheka phambili ukuze sifundise abantu ngesiXhosa kwaye sibafundise isiXhosa. Ndinethemba ukuba lo Mzantsi Afrika wethu uzode udibane. Ke ngoku ngeli xesha ndiyanicela nina ababhala izicomments zenu ninqande aba bathetha kakubi pha. Hey, hayi man, abanye abantu banqandeki. Nami ke ngoku ndayihleba ndizifunde izicomments endizibhala xa ndiphendula abantu abagezayo phaa kweza comments am. Man, masibanqande sonke. Hey, ayilunganga sifuna into enjalo apha thina kaloku. Kodwa ke masiqhube ngalo msebenzi omhle. Siyaphumelela manene namanene kasi kwaXhosa. Siyaphumelela. Asiyeki, siyaqhuba phambili. Masiyeni man. Isilumkiso ningalibali. Nisela amanzi kwaye nitye ukutya okusempilweni, ningayifumani la influenza. Yes, ubusika. Nilumke.